Wow. Nice. Sunda, sunda, sunda. Sini blogger gimana? Jadi 1, 2. Kita time na kok. Ini kena TV sih na. Wow. Nice. Sunda, sunda, sunda. Tiprasa kami am cayo nungjanak tini bial. Tiprasa kami am cayo lama bial. Ceng fereng bial. Om hai ceng salbun burum no kok tuma thumui no rongna phunungna chai dago. Tabuk ba am hai kami tongo je kami o himi ma thangko. Tabuk ba am hai kami tongo je kami o chini dofani thinang rok srungnani lama koroi. Amai gono ceng tiprasa tongthai am chai rok tiprasa takuk bukuk song. Om hai huk tangma jorao watui nobar kering ma bai hugo mai ache engi tongma jorao bahai ke tonglai tong. Bahai ke o satung kutungma jorao watui koroi jorao tui nunglai tong. Am hai rokno naituk te ceng tini phaisok bai kya mungya kami RD block bijing khop jaknai Nunasora ADC village amchaini Proja Bahadur Kabio. Norok anul kok phasing nungi mankhana water supply kainani bagai oro pipe kaijaka. Gana kaisa tui tongo a tuisani gana no hakor khurui o amchini lukurok tui ma nunglai tongjao phiaba hapang chaitokha o amchini lukurok no tui kaham kharinani aboni naharmung bai no oro kaisa pipe kaijakmani water supply ni bagai tamni bagai o water supply kaijakmani balogui thango tabuk bo chalu khairi jagya abono sungmung kotor a sungmung bai no jeng kamini lukurok bai kok salaikya kok salai saimanka o tui kaijakmani yagulo tui mankha layer mankha tui phai tongo nugui mankhana tang bo phai yang gana o tui bulbul kheno phai tongo phiaba tamni bagai oro machine kaijakli haika machine achuk jakli hangke o tui kaprap jeng kamini lukurok bai kok sai saimanka o tui belai khe pabu omo nungnani moto tuiya jengbo phai slagi naikya ego tui bulbul phai tongo slagi naikya asik kaprap mui songkangke som rina nanglak o tui bai tomung no mui songkangke a belai no wana ma sincha aboni bagi na angna o amcherok ba Nunasora ni pharjakhana Nunasora mane som tuisa amo wanji kok bai sana thangke Nunasora a oroni tui kaprap ni bagi da omo ba som tuisa ni pharjakhana amono tabo wana ma sincha phiaba wana jangnai kok hingkai chini rangchak haste tuiprao hatai hapung bolong waleng nini tuima tuisa kwbangma tongo berai khiri thaibo kwbangma swnamjak tongo kwbangma amchayo hatai ni tui klaiui tui goreng wngui tongo kwbangma amchai tongo je amchayo tabukbo gas hai nangkukmani mulajak kwbangni manui khwnui ha bising phopjak tongo omaikeno wana jangnai omono o amchayo tui kaina thangui o amchayo tui kai rimani yagulo o tui som kwprap obono jotoni se wana mani norok mangpili bai nugui tongo norok no ang tamhnai test bo khairi rimanliya phiaba norok no mangpili bo phunungnani chaitokha norok bo tomung no yango kaisa montang hini kaisa berai khiri thai tongo a montango tomung phaigangke lai o Proja Bahadur kami sokpaidi phaiui norok sak bai thang o tui no slagi naidi sak kaprap naine phidi belai no wana jangnai omo belai no wana ma sincha norok bo salsasuk jora mankangke yango phai naine phidi jeng mangpili bai phunungba norok no test khairi manliya haibano omo belai no wana jangnai thai wana jangmani klaio tomung no tui hai DWS bedek ni phasingtui omo tui rok no tlangai amjogui naikangke haikaba scientist rok phai omo cheri naikangke tamo bo manno amo borok no saiman sinai phiaba jeng obono koinai DWS bedek bo o tui rok no cheri nainang thung cheri naiui o tui tamno bege kaprap o hatola teboda nangmani mani khuni rok tongna amono kisa cheri naikangna hamnai tamgangke o amchai belai no telam Agartala ni siming ephano 70 kilometer haingnai hapung hatai bari ma phaio tini watui phaima bai sal thandang tongkha o amchai bo kaisa berai khiri thaingi mano o som tuisa bai o kaprap som bai lukurok naina bagi phaigangke o amchaini bo lukurok te kisale kawi manano omaina kaisa kok kwchari norok bai tini o som kaprap tui no norok no phunungna chaitokha norok nai tongma be belai khe hambai mangpili station Rahul ni logi ang Soilen Koktoma Express nongni parani mung Nunasora bus poribar tongna nora poribar bang beli
asuk ang le khajak liata cha nong nero tabuk tui bahai ke nang lai tong o anu nang lai ta tai tam bor nang namba tai kerei tui san tui ni ma tai sani tai bagran pai kha nuna seran kha tini sikisa kebang ekdom tai seran kha ke nong nero to nukja khara tui kai ri jakha aw tam ni bu tui ni ma ya kaprap ni bagai nang maya busi ke prabo kaprabu amubai moi sungkai tai chombori nan nang liya tai semaya asukai kaprap alka jagar ro mai tui de tong alka jaga betai semaya bre oro khurmani botei ekbar tei musi phayo tei kerei aman nang lai unu nan nang lai tai kerei tui san tui le ke prab da tesan tei lek kaprap ong ya kran kha krei kha tesan tei bunang maya oh nuna nang lai ta ke oron kami ni bor ga bahai salai ja hai tong lai kha aman nang lai hai no tesan tei bo ran pai kha tabok khai ai gi bot nuna mang nang lai yo tesan tei bor man tong nan ba mamang